Quando vedo a forma, anche il PPE. Yeah!
Tak. Yeah.
你们不专业。Thank you.
Thank you.
Thank you.
Lige ved det for Thank you.
que ya van de 20 otra vez. Thank you.
Pablo que se mete, ¿no?
5 volte e nel volo Thank you.
blanco y negro. Thank you.
Thank you.
quién viene cada rato. Thank you.